Los peb mus ua qhob noom kuaib haum no ua ke na. Leej twg uas nyiam noj cov qhob noom ntawm no ces los peb mus ua ke. Thaum xub ces muab txiv tsawb tev, muab txiv tsawb nyem kom txiv tsawb mos mos ib yam li ntawm no na. Ces muab txiv tsawb coj los cia, ces muab qe coj los theej ob lub qe thiab me kij thiab ntsev thiab roj coj los rau ua ke. Ntawm no ces kuv ua thawj zaug xwb seb puas tau noj na, ces rau nam tas rau koj nyiam qab li cas ces rau li ntawd rau. Rau peev xo das thiab kuv rau peeb fus thiab. Tag li ntawd ces kuv rau peeb xav li rau ces muab rau ua ke. Muab cov ntawm no coj los rau pab xom ua ke kom nws pab xom kom nws nplaum ib yam li ntawm no tag no ces muab txiv tsawb coj los hliv rau yom. Hnov tau tias txiv tsawb nws ntau zog lawm, nej ua no ces rau txiv tsawb kom me zog nawb. Leej twg nyiam mus noj thiab no ces ua nawb. Ces nej muab rau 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 kom sib tham ib yam li no ces muab nplaum cia li 20 nas this ces mam li coj los cub nawb. Nej cub rau hauv lauj kaub cub los yeej tau noj ib yam, nej tsis tas sim taum op los yeej tau noj nawb. Thaum nws siav los no ces nws yuav zoo pas mas ib yam li ntawm no. Tab sis nej nas rau nej txhob siv txiv tsawb ntau ntau na, txiv tsawb yuav tsum tsawg tshaj li cov peeb, thaum nws tawm los thiaj li qab thiab thiaj li hom, nej thiaj li nyiam noj nawb. Yog hais tias txiv tsawb ntau dua ces nws tawm los nws yuav qab qab zib li txiv tsawb xwb nawb.